M'he estimat molt la vida, no com a plenitud, cosa total, sinó, posem per cas, com m'agrada la taula. Ara, un pessic de salsa. Oh, i aquest rabenet, aquell all tendre. Què dieu d'aquest lluç? És sorprenent el fet d'una cirera. M'agrada així la vida. Aquest got d'aigua, una jove que passa pel carrer, aquest verd, aquest pètal, allò. Una parella que s'agafa les mans i es mira als ulls, i en tot el seu nom petit escrit en minúscula, com aquest passerell, aquell melic, com la primera dent d'un infant. Gràcies. 也继续现在我曾经热爱生活，不是爱它丰满完整的全部，而是像爱这张桌子一样，像此时指尖上那一点酱汁。哦，还有那一串樱桃小萝卜，那一根嫩蒜，那一条鳕鱼，是不是也如此？当剥开樱桃的内心，你是否也感获惊喜？我喜欢生活如斯，近处一杯水，一个年轻女子从街上经过，这片绿，这片花瓣，彼处一对情侣牵着手，注视对方的双眸。我喜欢一切能指都用小写的名词，如同这条人行道，那枚肚脐和婴孩的第一颗牙齿。Non comme promettu une chose totale. Mais disons plutôt, comme j'aime la table maintenant, une liste de cette chose pour être rendu certaine d'entre que dites-vous de ce menu? Le fait d'une cerise est surprenant. J'aime la vie ainsi. Ce verre d'eau, une jeune fille qui passe dans la rue, ce verre, ce pétale, cela, un couple qui se tient à la main, les yeux dans les yeux, et tout avec son petit nom toujours en minuscule, comme un prêcheur. Ce nobile comme le premier dent d'un enfant. Tothom, soc l'alumna de GESU i jo recito el poema de Vicent Andrés en la meva llengua punjabi, que és el petit part de l'Índia. Títol Tartari. मैं अपनी जिंदगी ना बहुत प्यार की था, पर पूरी तरह नहीं, पर संपूर्ण तरह। जिस तरह उदाहरण वजों जिਵੇਂ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਮੇਜ਼ ਪਸੰਦ ਹੈ, ਹੁਣ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇੱਕ ਚੁਟਕੀ ਇਸ ਚਟਨੀ ਦੀ, ਹਾਂ ਜਿਵੇਂ ਇਹ ਮੂਲੀ, जिस तरह ਇਹ ਨਰਮ ਲਸਣ, ਕੀ ਕਹੋਗੇ ਇਸ ਮਛਲੀ ਬਾਰੇ ਕਿ ਹਾਨੀਜਨਕ ਹੈ ਇਹ ਚੈਰੀ ਦਾ ਬਣਨਾ, ਪਰ ਮੈਨੂੰ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਪਸੰਦ ਹੈ, ਜਿਵੇਂ ਇਹ ਪਾਣੀ ਦਾ ਗਲਾਸ, ਜਿਵੇਂ ਕੋਈ ਬੱਚਾ ਗਲੀ ਵਿੱਚੋਂ ਲੰਘ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਇਹ ਹਰਾ ਰੰਗ, ਇੱਕ ਪੰਖੁੜੀ ਤੇ ਸਭ ਕੁਝ, ਜਿਵੇਂ ਕੋਈ ਜੋੜਾ ਹੱਥ ਫੜ ਕੇ ਇੱਕ ਦੂਸਰੇ ਨੂੰ ਦੇਖੇ, ਜਿਵੇਂ ਉਸਦਾ ਛੋਟਾ ਨਾਮ ਛੋਟੇ ਅੱਖਰਾਂ ਵਿੱਚ, ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪੰਛੀ, ਇਹ ਧੁਨੀ, ਜਿਵੇਂ ਇੱਕ ਛੋਟੇ ਬੱਚੇ ਦਾ ਪਹਿਲਾ ਦਿਨ। ਵਿਸੈਂਟ ਆਂਦਰੇਸ। Luda waaye nag jébbeen bu el dal bi saf nam léegi kopp ci neeg nag oo radi bi nag laaj bi bu set bi lu leen wàcci kook bi liris bu la xale la
dundu ji nag lama neex na ma kopp ku dundu jànq bi di jaar benn bi ngel mi jeptoo toowi le ñaar ñu bëggante jàppante seen loxo yi tey xoolante ci seen géej te lépp ci tuuram bu tuuti bi saf na ak benn tuusu sew bi mel ni salaa bi juboo bi mel benn bi jekk ci xale bi gracias. Olá, bom dia, eu sou Anastasia. Любив життя я неабияк, але не загалом, не в повноті усі. По-іншому, як стіл, скажімо, це й люблю. А ось тепер ще соусу цього трохи. Та й гречку, зубчик з чеснику. А що сказав би про цього хека? І вишеньку, оте безмежне диво. Тож я отак люблю життя, оцю згодову склянку, і дівчину по вулицю, що лине. Оцю бозелень, і пелюстку, і оте, і молодят, рука в руці, очима любляться вони. І тихі назви всіх речей тут летери малої, як цей шпачок, як пупчик цей, і перший зубчик. ليس اكتمالا بل شيئا كليا بل دعنا نقول مثل ما أحب طاولة. Hola, عندي كوريا. الآن قليل من هذه الصلصة وذلك الثوم الطري. ماذا تقولون عن سمك النازل هذا؟ كم هي مثيرة للدهشة حقيقة حبة الكرز. Hola, buen día, I'm Victoria. أحب الحياة هكذا، قطرة الماء هذه، شابة تمر في الشارع، هذا اللون الأخضر، تلك البتلة. ولا تطمع عندك سليمة. ذاك زوجان يمسكان بيد بعضهما وينظران العين في العين مثل هذا العصفور التفاحي، كل شيء باسمه الصغير ودائما بالأحرف الصغيرة، تلك السرة مثل السن الأول للطفل. Vicente Andrés Esteves.